Tatou te o ese loa ma le aganuu, le tafea atuga lena e le toe iloa ai ni va fealoaloai o ni aiga e oo lava i totonu o aiga. E malepe e le toe i ai le mea lena. Po o le a lava so tatou sa'i ma so tatou ita, aua e faapena le uiga o le soifua. E i ai le taimi e te le fiafia ai i se tofa po o se faautautaga ua aumai i totonu o le tatou saofaiga faalenuu. E i ai le taimi e te fesili ai le mamalu o lou aiga i le mataisao ma tulaga o lana polo faasoa i totonu o le aiga e ala i le tofa ma le faautautaga. E i ai taimi i totonu o le ekalesia e te fesiligia ai po o faapei le galuega, po o na avatu le galuega tatou te malu ai, po o avatu le galuega ua fai ma sasa i o tatou aiga ma lo tatou tofi. O mea na e le mafai ona maalofia le tulai mai pea. Ae ou te talitonu lava tatou, aua ne i o tatou fiu e logologo pea. Logologo pea leaga e a tatou auma le Atua e malo malo lava le tagata vaivai. Ia, e alu alu lava ona lagona le ala e toe tautatā mai lava i le moa o le ala. Po o le a se auala e mafai ona toe tautatā mai ai, e mafai lava ona toe tautatā. Ae tatou tatalo pea, aua tatou te fiu, faamanatu tu ma aganuu mamalu. Leaga o i e malu uma ai lava. E malu ai afioaga, e malu ai nuu, e malu ai itumalo, e malu ai ekalesia. Aua lava ne i sa'i se isi faapea o le aganuu e a, lea ua tatou taumafai atu lava. A tatou le malosi e fagufagu le aganuu ma tu mamalu, lona uiga o le ki atu lava o lau telefoni, na o palauvale, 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 e le se i tulou le faafofoga a Samoa. Ae ia fesuisuiai pea, tatou taumafai tatou o lo o taumafai e tausi le mamalu o le atunuu ma le mamalu o le aganuu. Ia, faaaoga pea le auala, aua leaga e leai se isi mea tatou te mafaia. O le auala nei o fesootaiga tatou te tofu atu ai i le malaia, a o le auala foi nei o fesootaiga tatou te oo atu ai i le manuia. Ia, o lata ita lea talanoa. O le lagi fetaliai o akumauga maualuluga o Samoa. Fai mai gasa'i ai malaka iā Fao. Fai mai malaka Fao, ua e maualuga tele. Ua e pupugi ea le lā sa fai ma malamagia ai e ku e fā o le lalolagi. A o fea le agiva sa fai ma siliaga o matagi na te faailo mea o le a tutupu. Fai mai Fao iā Malaka, Malaka, o Samoa e i ai ona matamatagi. E i ai foi ona vai matagi. Ae tofu ma lona magaala, e tofu foi ma lona fuataga. E i ai foi le tu i matagi olo na te pulea iu o matagi. Kau ia o le pua e ula i le alofa ma le agalelei o le Atua Samoa. O lea ua tou faasopo mai lo outou soifua ma se ola o le polokalame i lenei itula afiafi. E ui lava ina louloua ma tatou vaai tala o le tau i atunuu mamao, ua le utu le gaiama. Ae faafetai i le agalelei faasoa o le Atua o lo o manuia pea si o tatou atunuu o Samoa. O paia o Samoa, e le o se laau e toe tapue po o se faasolo e toe sooa. Paia aua le amata mai lava i le taeao sesegi, nai fitiuta i manua seia paia le tauafiafi popogi o le lagoto o le tai ulaula o le itufafine. E leai lava se tasi na te toe sosofaina le faalao o taiao, i ou paia Samoa, o paia e tumau o sa e le avea. Paia foi o le aufaigaluega totofi a le Atua, o lo o faatunapaulia, faafalelemalu i nuu ma afioaga. Talofa i lo outou galuega o lo o faia pea i lea aso ma lea aso. Tatalo i le Atua e toto age le ua faalagumaaveave e faamanuia Samoa. O lenei afiafi o le alalagi u o le polokalame ma ula magalafu Samoa, o le tatalo o le polokalame o le vaofilifili o Samoa, tatou faasoa faatamalii. Soa faafaleupolu, maua ni ai o le polokalame lenei afiafi. Ia alofagia e le Atua lo outou faasoa. Ia, faatalofa atu foi i le tofa ia Kaito, le afioga ia Kaito, le afioga Matua Taulagi o lo Tulisoa. Ia e faapea ia lau tofa Tuipea, o lo o faatafetafea i tatou atunuu o Samoa, tofi ma tiute ua valaauina ai. Amuia oe Aiga Tausami Saupalolo. Ia faapea foi le fetalaiga ia Saleaula, ai Alofapo. Ia faatalofa atu ma le agaga faaaloalo i lenei afiafi. Ia, soifua manuia. Malo, malo le fetalai Satuivaeluu, faafetai tele mo le faatalofa faafeiloai foi faaaloalo i lenei afiafi. Malo, malo le soifua Saleaula. Ua ka leai atu. O lenei au te le iloa po o le mea ea ua ta se palolo pe leai. Fai mai foi o le masina lenei o matou i Upolu nei, a o lea ou te le faalogo atu lava o pisa ni tagata i le palolo. I. Mo le aiu faaliali. Ma Alo Tuipea. Ai, sorry. Alofa, ia uso. O le a le, o le a le faasologa e faaaoga e tagata i vaitaimi nei o le palolo. Ae matua foi le ula moso. I. Ia aua e lelei ka, e lelei taua Lofipo aua e ta palolo i o tatou nuu, Samoa. Ia ou te alofa i le fetalaiga ia Tuipea aua e le leai ni palolo e ta i o ia latou aua na te silafia. Vagana le maketi aua e lelei lena e. E leai o matou, o matou e o i isi gataifale o le matou itu. Ia, a le o sei tulou, a le o Falelima. Ia, o i ina e matou, o Falealupo. Ioe. O le gataifale lava lena e matou te o matou foi i ai. Ia, a o i le afioaga lea i Foalalo faasolo e matua leai lava se palolo vagana. Ke le iloa la i Salailua pe maua se palolo i Salailua. Ia, ia ua o foa i lalo ia ma foa i luga e leai se mea e ua oo i le taimi nei. Ua faia le tala foi lele a le afine foi lea o Tuaoga Galuga na nonofo ma le Tuitoga e toe foi mai, sau loa tagi fai mai, e talofa e. Ua ta alu o taitafola, a o lenei ua ta sau ua taipupu. Ia, ua le toe maua ai ni, ua le toe i ai se laulelei i foa i lalo i aso pei o aso ia. Tailo i ai i le afioga ia Leaupepe pe sa ta ai se palolo i aso ia. Ae ta te vaai lava i aso na, ka savalivali mai i Satuiatua pe afai matou te tausimai i le falemai i Foaluga i aso na. Ia, matou omai faasolo mai i Salalo, i Salailua. Ia, ou te le iloa la i Foa i lalo pe na ta ai se palolo pe leai, aua o aso nei ia ua uma le taitafola ua taipupu pe a Leaupepe. O le mea tonu lava lena na tofi ai e le Atua o le matou nuu e omai nofo i le itumalo o Safata. I, sao lelei. Ia. Aua leaga o i ina na e tele ai palolo. Oh. A la ua atu ua pule ai ia Saleaula ma I, i palolo. Ia. I le taga o le palolo i ina. Ioe. E avatu o i ia matou i Savaii pei ona fetalai Tuipea. E o le pitagalu e ka ai palolo, e oo ai tagaluga vaeatu le faafofogaaga Samoa e na o lou ala alu atu ma lau tagaluga faainuinu foi lele i fatiga e matua e oo mai le taga lea na uma atu nei. O vaai atu sole o tamai pou foi ia la e faatau mai ke tele o le palolo i ina aua sa masani lava ona aumai tou vaa e sii mai i lalo i i aua foi leaga e leai ni mafai ona sii vaa i luga ia outou seiloga e ae i le apafai foi lele na ae ai ia e le agelu foi. Ia sao lelei ia. E leaga ia o le kau ia matou i nei i Aukilagi. Lea e silafia e Talofa e. E 25 le vevela lea e i ai matou i nei i le taimi lenei. Oi. Ioe, ki ka tusa ma Samoa. A o le faatautau ma le matagi e pogisa atoa. Ia. Ia, na ka tau maalili a le fale, ua ka manatu se o ke alofa mai i le matua taulagi, te ua fiu faatalitali atu au i le lava. Ia, lea ua ou faamalosi mai lava e fai le tatou polokalame. Ia afiafi Pea ma Lofipo. Malo, malo lava. Tala mea faasolo. E tao. Usa vai lu la lo o le tatou leitio e faasolo mai le tatou polokalame po o le a se mea o. E faapea foi ia le tofa ia Tuipea. Ia leaga e tatau lava ona fai atu le mea lea. Ia, laia. Leaga o faigata foi le afioga i le Tiakono Faaaliuli. Aua leaga e le, o le mea ia e le tuua i lalo e. Mea pito sili lava ona taua e faafetai foi i le uso, tau uso atu. O faamoemoe atu i pea ua. Leaga e eseese lava tofiga. Ese foi tofiga faaleaganuu, ese foi tofiga faale-ekalesia. Ia malo le tautua. Ia. Se taimi ka o i Samoa e. Ua so o se koʻiga fola lea ua, o lea ua folau ai le tauso vaatu ia paia faale-atunuu ma ona mamalu faale-talalelei. A Alofi po, ua i ai foi le tatou va tapuia ma le tatou uso. Ia, faatilo lava le laumea aua le galuega. Ae o le a amata atu ia nai upu ia Alofi po ma Tuipea. Ia, manaia. Tatou faasoa ai foi, a foi foi ai ni lua upu e ona e tatou te fua i lenei vaitau o le tausaga ma le suiga ma uiga ua tatou vaai ai. O le upu ia na mafaufau foi mai lava i aso e fia avatu e tatou te faasoa ai ma le atunuu. O le upu lea o le va nonofo. O le va nonofo, o le va fealoai ma le va tapui. Aua e le gā ma le laina Tuipea ma Alofi po, o le va lea ua matua malepe a lenei taimi, vaeatu le faafofogaaga a Samoa. Ia. Matua solo le faluke ua tafea foi ia au mamao i lenei vaitau ma suiga ua i ai foi le soifua ma ua le popole lava le tuagage ia e lalafo upu ma palauvale i le tuafafine, faapena foi le tuafafine i le tuagage. Ae lelei le tatou tuutuulau pea le tatou polokalame ma makimaki pea le tatou polokalame ia va nei, ia faitau ane ai ia le tatou polokalame i le faafofogaaga a le atunuu aemaise ia tupulaga i lenei vaitau. E i ai va nonofo o aiga, e i ai va nonofo o nuu, e i ai foi va nonofo o ekalesia faapea itumalo, ia faapea foi lo tatou atunuu. E i ai foi va tapui ma va fealoai. Aua o le upu moni Tuipea ma ona o le manaia o lea na ou faalogo atu nei o afea mai e Alofi po, laina ia Saleaula. E i ai lo matou va nonofo ma Salamumu, le afioaga o Salamumu. Ma lo matou va tapui o lea e silafia e, ta te ola e fao i ai. Ia aua o le mea e le gā ma le laina, ia o lea va e i ai lona faalagiga o le kafakafafuga. Po o le a le taimi e oo mai Saleaula ia Salamumu i ia vaeatu foi le afifio alii e lua ma Maopu ma Sapeseka, Solii ma le mamalu ia Saleaula. Po o le a le taimi e omai Malo a o fai ni mea i Matautu, vaeatu le afifio o si o matou nuu ia alo o le Tuiaana ia Lemalu ma le Mamea ma lo la fale na toese, Solii ma Salea ma Tusavailuu. E i ai lava le taimi e aumai ai le ava o Saleaula o le kafakafafuga lea o Suafa i le latou va. Aua o le mea moi o lau lea tilotilo i ai, o le tele o fanua ia na maua i taua ma suegamalo a Lemalu ma le Mamea ina ua totofi mai i Leulumoega, lea ua nofoia nei e, lea ua to ai le igaga to tuu mo Salamumu, pei ona fetalai Alofi po, ua tau age lou mafaufau, ona o lea na afea, ia o Palolo, e sao lelei le fetalaiga ia Alofi po, o gatai o Salamumu e ta atoa ai le Palolo, tetele. A o le uiga lena o lau tala foi lele i le va nonofo lea ma le va fealoai o le matou nuu i Matautu ma Salamumu. A kou silasila i le taimi nei, ia, e tuaoi ma mimio la e nonofo ai isi tagata o le matou nuu. Ia faasolo mai. O le mea la na ou maitaulia i le tausaga lea na tua atu nei, e i ai tagata o le matou nuu o lea e nonofo ai foi i Salamumu, ua feusuai gafa ua matai foi i Salamumu. O le mea la na tupu, ia o lea e faafofoga mai foi ma silasila mai le matou nuu. Ae i ai taimi e tau liliu ai le tofa i le afioaga o Salamumu foi lele ona o se tagata pe sala pe a, ae musu e fai. Musu e fai ma pei o le a tau sa'i lea ma faapena. E sau le e sau le aveai a Salamumu e malaga mai le afioaga ia matou. Na tu lava le tootoo i le afiafi lea na logo lava o le matou nuu i le mea ua tupu. Tu lava le tootoo i le afiafi lea ia malama atu le taeao ua e lagolago e le matou nuu le tofa Salamumu. Ona o mea ia, o le matou lea va nonofo o lea e faafofoga mai e pei ona i ai. Ia, o va na o le va feoloai, e i ai foi la le va nonofo i totonu o le matou foi nuu. O le a ou muamua atu e amata le matou nuu e fai ma ona tuu atu lea o le avanoa. Va nonofo foi o le matou nuu, ia na lua aiga, o na e silafia. Ia, o le vaiava foi o le matou foi nuu. Ia, e leai se isi e inu i le vaiava a le Malu ma le Mamea. A uma lava ona avamua le Mamea sosoo ma le Malu, a faapena foi o le Malu e faapena. E leai se isi e... O le va nonofo lena o le matou nuu na i ai. E i ai le taimi na tupu ai le mea na... Le taimi na ou vaai ai na ou taulealea. E i ai le toeaina lena o le Malu Lapiki po o Tuigamala Lapiki lea sa fai pese i aso ia. Ina ua tufa le ava a le matou nuu sa fono aoao o le itumalo, ae inu ai le tagata i le vaiava a le Malu ma le Mamea, na ona uma lava inu e le toeaina lea o le Malu Lapiki togi fafo le ipu. Togi fafo le ipu, e le pepelo lau tala. O le mea la lea o le va nonofo lena o le matou nuu. Ia ma lou faaaloalo ne i umi lau faasoa, ia ae tatou talatalanoa i va ia pei ona ou amatamea, ia manuia le faasoa i lenei afiafi i lua tofa i Failauga. Malo. Malo. Malo, fetalai. Manaia le fetalai o Leulumoega po o Tuisavailuu, se upu ia Tuisavailuu. Fetalaiga ia Vaivai ma le Malo, faafetai tele. O ua le mafai ona toe lilo i lalo ia le tulaga ua tulai mai i lenei vaitau, ona o tulaga o le saolotoga faa i mea o faasalalauga i upega tafailagi. Ia, ua avea foi ma sasa pei ona fetalai, ua avea ma tā o nei tupulaga ia le soona faaaoga ma ua leai ni tuaoi o le gagana. Te nofonofo lava oe i si ou pausisi, po o fea le mea e te nofonofo mai ai, po o le a e vevesi tagata ma fia faamasiisii ni mamalu ma ni va tapuia, ae e mafai lava ke nofonofo lava oe i si ou pausisi ma e laulauvavale mai ai ma. Pau lava le mea ua pito sili ona manua, ua le iloa ai le o la e fai ma le manatu na o ia, ia a ua le kea, ua oo mai i le taimi nei, la ua fai ma le manino e tagata, la e faafofoga lona tuaa, la e faafofoga lona aiga. Afai o le tama la e faafofoga ana feagaiga, afai o le tamaitai la e faafofoga ona tuagana, a o le gagana ua fai, a o aiga sa'i e ma siisii, ia o le itu lena. Ia na pau lava o lea, Vaivai ma le Malo ma Lofipo, o lou lava talitonuga, o ai uma lava o mafai ona talanoa fetalai, o ai uma o e o mafai na saunoa e faaaoga tatau ai ia ala o fesootaiga e tuitui ai pea ma fagufagu ai pea tu ma aganuu mamalu, tuu pea i latou o lo o faataumooi la latou silasila i avanoa ia. A o tatou faaaoga tatau pea ma le faaaloalo leaga e i le vaai a nisi tagata faitofa foi ia Tamamai, paia e le ano tele latou i le mea lea, le va lea tatou te tau avatu. Tu ma aganuu mamalu. Ia ae a oo ina sa'i foi lele i tulaga o le o vaaiga faalepoto ma tulaga faapena, ona sa'i lea i le tu po e toe i ai se aoga o tu ma aganuu mamalu. O la'u lava tali, tele le, e tele le aoga. Tatou te o ese loa ma le aganuu, le tafea atuga lena e le toe iloa ai ni va fealoaloai o ni aiga e o ai i totonu o aiga. E malepe e le toe i ai le mea lena. Po o le a lava so tatou sa'i ma so tatou ita. Aua e faapena le uiga o le soifua. E i ai le taimi e te le fiafia ai i se tofa po o se faautautaga ua aumai i totonu o le tatou saofaiga faalenuu. E i ai le taimi e te fesili ai le mamalu o lou aiga i le mataisao ma tulaga o lana polo faasoa i totonu o le aiga e ala i le tofa ma le faautautaga. E i ai taimi i totonu o le ekalesia e te fesiligia ai po o faapei le galuega, po o na avatu le galuega tatou te malu ai, po o avatu le galuega ua fai ma sasa i o tatou aiga ma lo tatou tofi. O mea na e le mafai ona maalofia le tulai mai pea. Ae ou te talitonu lava tatou, aua ne i o tatou fiu e logologo pea. Logologo pea leaga e a tatou auma le Atua e malo malo lava le tagata vaivai. Ia, e alu alu lava ona lagona le ala e toe tautatā mai lava i le moa o le ala. Po o le a se auala e mafai ona toe tautatā mai ai, e mafai lava ona toe tautatā. Ae tatou tatalo pea, aua tatou te fiu, faamanatu tu ma aganuu mamalu. Leaga o i e malu uma ia, e malu ai afioaga, e malu ai nuu, e malu ai itumalo, e malu ai ekalesia. Aua lava ne i sa'i se isi faapea o le aganuu e a, lea ua tatou taumafai atu lava. A tatou le malosi e fagufagu le aganuu ma tu mamalu, lona uiga o le ki atu lava o lau telefoni, na o palauvale, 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 e le se i tulou le faafofoga a Samoa. Ae ia fesuisuiai pea, tatou taumafai tatou o lo o taumafai e tausi le mamalu o le atunuu ma le mamalu o le aganuu. Ia, faaaoga pea le auala, aua leaga e leai se isi mea tatou te mafaia. O le auala nei o fesootaiga tatou te tofu atu ai i le malaia, a o le auala foi nei o fesootaiga tatou te oo atu ai i le manuia. Ia, o lata ita lea talanoa, ou te le... Ua tatou iloa uma, malie le fetalai o Vaivai ma le Malo. O au foi, ou te iloa lava. E oo foi i le matou nuu, matou te iloa lava, ou te iloa lelei e Saleutogi lo latou va nonofo ai ma Toamata ma le Tafia. E iloa lelei e Saleutogi o lana galuega lea, o le tausi, puipui. E i ai la feeseeseaiga e tuu mai i lea taimi ma lea taimi ma lea taimi. Ia, ona faapena lea ona fetuunai muniao i le tofa ma le faautautaga. Ma o le lauga e alofa ma le lauga e tausia le nuu, ia o le lauga lena e malu ai. A o le nuu lava ia, e le mafai ona aveesea. I le matou lava nuu lea ou te talanoa atu ai, e le mafai ona foua e se isi, o Toamata ma le Taofia ma Saleutogi o le tofi lea o Samata. Samata i tai pe afai e ese se isi finagalo. A o le nuu lava na ou fanau ai au, o lo matou tofi lava lea mai le Atua, po o le a lava matou te galulue pea faatasi, e opogi le mamalu lea, aua leaga o le mamalu lea e malu ai. E matou te o ese loa ma le mamalu lea, o talofa e. E le malu le galuega a le Atua, e le malu tagata, e le malu foi ona eleele, pe afai matou te o ese ma le faavae lea. Ia, e pei o le uiga lea o le aganuu e taua ai tele. Manaia le mea ua aumai e. Leaga ua maise lava lenei foi vaitaimi o le tulai mai. Ua pei ua alu le ia finagalo ma manatu tagata i le taloga o le polokiki. Ma ua pei ua faaituau ai ma faapena le uiga. Ia, a o taita ia, i lo taita lagona. O le mea alofa na aumai e le Atua ia taita, i o tailoa ai e te tu ma aganuu mamalu faasoa lelei. E le o taimi uma foi tatou te tautatala atu ai ma fautua ma tuulalo atu ai. E le mafai ona liliu mai ai le lalolagi Samoa ia tatou. Tatou te totō le fatu i lenei taimi. E aoga mo le lumanai ma le gasolo mai o le fuaga lalovao. Le ala lea le faaigoa e Samoa, le tupulaga lea o le atunuu e taua o le fuaga lalovaoa, e tatau ona tulimatai e tatou. O le aganuu o e talanoa i le aganuu. Ia, o lau, ia, lea la ou fai atu i lou faafetai i nisi o tamalii. O loo faia vaega nei o le aganuu ma talanoa mai ai. O lou sao lena i le fuaga lalovaoa o loo matamata mai, ma tilotilo, ma tau faavasega, o le a e alii le sao o le mea. Ioe. Afai e le atoa nei, e faaatoa e le Atua. E le o mea uma foi e tatou te o ese foi pei foi o tamalii sa i ai tonu o le polokalame o le Vaa Filifili, e fotu mai foi le isi augatupulaga i lenei taimi o tatou, ia, tatou tapena mo luma. Ia, e pei o lau lea tilotilo i le va nonofo ma le e sao lelei, aua e afaina loa le va, ia, ona matua tele lava lea o le vaemanu o le soifua. Ae lou lava lagona, aua le fiu e tuitui, tuitui pea, tuitui pea, tuitui pea, e faatele e le Atua ma faaatoa e le Atua. Ioe, e faapena lava le uiga o le soifua. Ia, o le taita lea talanoa atu ia te ulua toeaina matutua o le tatou polokalame. Malo, faasoa. E ia o lea ua aumai e vaivai ma le Malo o le upu o le va fealoaloai. E manaia le upu ae ou te talitonu o le vaitau lenei o le tatou atunuu Samoa ma atunuu i fafo o lo o alaala ma papao ai le tatou atunuu. O le o toe maua le mea lea o le va fealoaloai. Sea, sea maua. E pei o le upu e maua mai o le uiga o se faafesagaiga o tagata. E alo atu, alo mai. Ioe, o se aiga, nuu, ekalesia po o se faalapotopotoga ona maua lea o le upu lea o le va fealoaloai. O le a la le faatinoga o le upu lea? O le faatinoga o le upu lea o le faaaloalo. Lona lua e ala i le mafuta o le fetausiai o aiga, fefaamagaloai, o le amanaia o le taualoa, o le faaeaea, ae taualuga aemaise o le alofa i totonu lava o tatou atunuu. O le faaaloalo lena Samoa e pito sili ona maualuga lea i ai o le va fealoaloai. A maua la mea ia, ona atoatoa lea o le upu lea. A o le vaitau lenei, ua tele o upega tafailagi ota le gagana e faaaoga. Ae a maua le mea lea o le amanaia taualoa fefaamagaloai, fetausiai mafuta, aemaise o le alofa, tatou maua lea o le upu lea o le va fealoaloai. Ia, e tele lava foi ia i totonu o nuu ma alaalafaga. Pei foi a valaga atu foi se faifeau e tausi le nuu. E tasi lena e pito sili ona le va faafeagai ai lena o le nuu ma le faifeau. Ia e puipui le nuu. E manatua foi o nuu ma alaalafaga i le va lea o le nuu ma faifeau. Ese matautia. Ia, tulou lava foi le gagana faafaigofie. O le tele o nuu ma alaalafaga e faasa ona nonofo ni alo o faifeau ma tagata o le nuu. Le isi lava isu lena isi nuu ma alaalafaga, e pei e faapena. Ona aisea? Ona o le va lea e pito sili ona taua o le va o le nuu ma le latou faafeagaiga. So se alaalafaga e maua ai le mea lea. E manatua foi aso ia e a oo ai na oo i faasala nisi o le nuu. Ia, la ua tatou iloa foi ua silafia foi upu e ave i ai. O le solo ma le aufuefue ma mea faapena, e i ai foi lava i totonu o nuu taitasi. Ia, e pei foi o le matou nuu e i ai le mea tau o le faavaituutuu. Ioe, e faapena foi i totonu o isi nuu. E mafua mai, o le lē amanaia, lē taualoa, lē fefaamagaloa'i. Maua ai le upu lea o le va fealoaloai. Aemaise lava o pulega a nuu ma alaalafaga i le latou va lea ma faafeagaiga. Ae tele lava nisi upu, o le va tapuia, o le va tuutuu nonofo. E pei o nai upu na e o lo o maua mai le faagasologa o le mea lea o le va fealoaloai. Ia, o si au lea tautau le mau atu le tatou polokalame lenei afiafi, ae maua nisi manatu pe a maua se avanoa. Alofi po, lea ua e taua le va lea o le e i le va la foi le taua o le tou le mea lea i totonu o le tou afioaga o le Va faavaituutuu. Va faavaituutuu. Ah, ia lelei le. Ia, aua e pei o le a foi o le e pei e i ai le upu foi o le va o manu. Ia, o le va tapuia ma le va lelei, e pei o le va lea e faasino ai le a foi le va fealoaloai foi lele faatoa tautalagia le sivaloa ma le sufiina o le ava, folafolaina o ava. O le va tapuia ma le va lelei. Ia, o le va faafeagai ai, o le va faatumua, o le va feagai. Ia, na au silafia foi o le tatou atunuu, o le va faatumua, o le va lea Puleono i Salafai ma Tumua. O le va la e pito sili ona tu, o le e taua i totonu o nuu ma alaalafaga. Ia, o le va faamatou i Puleono i Salavai, o le va tuutuu nonofo. Nofo a pule. Ioe, o le va lea faaitumalo ma le nofo a koo i Puleono i Salafai. Tele lava foi isi va e. Ae pei lava e maua mai o le auga o upu ia e maua mai lava i luga o le upu lea o le va fealoaloai. A maua uma la mea ia o le fefaamagaloai. Ia pei o mea na o le va tapuia. A maua uma la va ia, ia tatou maua le lautele o le upu lea o le va fealoaloai. Ia ae sao ai lava pei foi o galua fetalai, ia o lenei vaitau i luga o upega tafailagi, ia ua le toe iloa e oo lava i nai faifeau, aemaise lava mea ia o a foi o api e leai ni foliga. Vae ane le faafofoga mai a le atunuu. Afai foi o faafofoga mai latou e saunia nei api o foliga, se faamolemole. Afai ua leai ni ou foliga e faaali mai le atunuu, tautuaga le gagana. E oo lava foi le tatou polokalame. La foi e masani ona ou faitau le i le YouTube i nisi o upu lafo mai ia tatou, aemaise lua faautautaga le tofa le matua ia Tuipea ma Vaivai ma le Malo. Ia faapea foi lou tagata. Ia, e sao ai lava le upu foi lea e fai e toeaiina, uka ia le polo e moku i tua. Aua e atili ai ona le fiafia i lena mea. Ia o ia mea uma. Ia, a le maua e i latou ia e faia nei mo mea o Facebook e leai ni foliga. Ia o latou na e le o maua le upu lea, o le va fealoaloai. E soona lafo ia upu a faafofoga le atunuu. E oo lava i le tatou Palemia, e oo i taitai o Ekalesia, e lalafo ai ai upu ia. A o le faalavelave, e le iloa po o ai foliga o nei tagata. O le upu faafaigofie e ave ia te au nei tagata o le le mafaufau se vae ane lava le faafofoga mai e le atunuu. O le gagana e faaaoga, mafua mai sea, e le o maua le agaga lea o le va fealoaloai. Ia le ua manaia le tatou polokalame i lenei afiafi. Ou te talitonu foi e le mafai lava foi na le i ai foi nisi e feosofi mai luga o le tatou polokalame i api e leai foliga. Ia, aua le mea e mau pea le toovae. Ae afua le pola e moku i tua, pe o a le mea, pei lava foi ona lua fetalai. A i ai se aoga ma taua, faaaoga, a leai foi, ia, fai mai ai ia Piliai. Faatafea le auau. Ia, Ia ua iloa foi le upu a fetalai outou i Tui tua Pea ia i nai koliga ua maea. Fetalai Tui Pea. O soifua ia Alefosio foi lea sa gogomalo sa i ina lea sa i polokalame a le Radio Samoa. Sa sa'i le isi toeaina fai mai Alefosio, ia aua e te sa'i mai ia te au, ae sau e fai ni au mea. A e le, afai e te le o mafaia ona fai se mea, nofonofo lelei aua e te pisa mai fua ia Alefosio, Alefosio lea e i ai ana mea ia e fai. Ia e faapena foi le lagona lena. Ta te iloa lava Mokavae, e te le ano i ai e pau ane i te i ua faapea mai le pulega a le Radio Samoa, ia leai e le toe aoga oe. Ia, na fakamalolo filemu lava lea. A o le mea o le mea o le pola motu i tua ma tagata e fa, ia, e le afaina. Ua iloa foi o tatou e pei lava o le tala i le laau foi lea e ola i le malologa, e tu i le malologa, se i tulou lava, e ka i le gaifi sogi i le to'i. Ia, e faapena le uiga o le tatou, ua ofo atu tatou, tatou te faasoa e faamanatu tu ma aganuu mamalu, ae faitio ai tatou. I o isi tagata, sole, se ou te fai atu ai loa, te le iloa po o a ni mea latou te iloa. Ae manaia ia pe ana faasoa mai pei o isi. Faasoa aua o le agaga lea o le tatou polokalame o le faasoa mai. Ae aua le sa'i mai tua. Na lafi lea, e leai e mea na iloa ai le molimau le palaai. Sau i luma e manaia. Ia, ina ne i mamafa i ai, ia, ae le afaina e, ua tatou masani ai lava e, tatou e tauai mai lava i ai le le fiafia po o le a, ia, le afaina. E le o taofia ai tatou fai le mea tatou te faia. Pau lava le mea faamanuia le Atua ia latou e maua so latou manatu. Ou te iloa o upu uma ia e salagi uma o le upu lea o le faaaloalo. Ah, nei ia upu uma e a maua e tatou le faaaloalo. Tai pei o le tala toeaiina o le ilua ua uma atu. E le iloa oe i sau lauga, ae iloa oe i lou faaaloalo. E le mafai ona, e le mafai ona galo le upu a le toeaina sa tatou faasoa i luga. Ma e ese le aoga o le upu a le toeaina sa tatou mafuta, o se toeaina foi o Seiuli. Ia, le upu lena le ilua o lo o e manatua pea i totonu o Ekalesia, aemaise totonu o Ekalesia ua galulue i inei i Niu Sila ma ia faapena foi na taimi foi o le a lalase ai le faatau a Faleupolu i inei i totonu o aulotu ma ia tatou tilotilo pea i le upu lea, le va nonofo ma le va tapui ma le va fealoai. Ae atonu e faigofie foi i le faifeau po o le faafeagaiga, o se aulotu fiafia pe a tatou alu uma i luga o le upu lea, pe a tatou maua upu ia. Ae atu i pea, na ou tilotilo atu, na matamata atu i le vaiaso lea na tea atu nei po o le vaiaso ea ona tua. Masalo na te silafia i pepa foi ia sa fai mai i ina i Samoa i uka i le Iunivesite. Pepa ia sa vaai sa i ai Maulolo ma nisi o sa i ai foi le pule o Malua ma O le taua la e i ai le pepa na ou matamata atu ai, e taua ia ia au. Taua ia te au foi lele ma e i ai lava le na ou faalogo sa i ai le sa i ai foi si toeaina o Maulolo. Pepa ia o lo o masalo e te na faapea au sa e i ai. O le tiakono, o le tagata o le tiakono, sa fai lana pepa. Sa i ai o le uka i le Iunivesite, sa i ai uma le au faasalalau ma. O le taua la lou tilotilo atu i le faiga o le pepa o le toa o le tagata. Fai mai o Samoa anamua sa tasi lava le faaaloaloga sa i ai. Tama o Samoa, na o Malietoa e ave ai le faaaloaloga. Ae ina ua alu ifo Malietoa i le tuugamau ma mamalu o le Tafaifa, o le mavaega la a Malietoa na fai ia Samoa, o a ni lo tou faaeaea na fai ia te au, ave i le aufaigaluega totofi a le Atua. O le uiga la foi lea o lau tilotilo atu ma le pei e taua i lau foi lea taulogologo na tatou talanoa ai. Ona faapea lea o le pepa o le tiakono, ia i toe matamata nai luga o le YouTube. E pei o le mea lea ua tatou, pei ua tigaina ai le atunuu. O le upu moni lea. Ona o o faaaloaloga sa fai a Malietoa, ia aemaise o lenei vaitami, ia ua o le aufaigaluega ua le tasi, a faapea o le nuu e toatasi, ia ae pe ono pe fitu ia faifeau ia i ai i totonu o le nuu, i taimi o faaaloaloga. O le taua la ia te au foi lele i lau tilotilo foi i le mafaufau ma le toa foi o lenei tagata na fai lana pepa. Aua na vaai atu na tali i ai le pule o Malua. Manaia foi ia o le tali i ai a le susuga i le alii pule o Malua. Aua le tuuaia le aufaigaluega. Foi lele o le loko fukia ifo lava o le Samoa ia e masani ai i lana tautua. Ae tau e a le maliu o le tatou alii e leai se totogi. Le uiga lea, e tau e a le faapea ona i ai. O le tagofa lea mo mafaufau foi lele i le manaia foi o le pepa lea na ou matamata atu ai a le tiakono. Ia, a o le tali foi a le pule o Malua. Ia, ou te le iloa po o le a sou finagalo i ai, a o le taua ia o le tali. Ia, o le loto fiki ifo a le Samoa ia, leaga ia tautua e masani ai. Ia, ave le mea mo le alii. Tau ia le maliu fua o le tatou alii i luga o le sa taulo ona o tatou. Ia, pe o lau kili. Faasoa atu lena i matamata atu Samoa. Pei e e tilotilo loa le tagata i e gata i lana mea la e fai, fesili loa pe a talanoa i le mea o le ola faitaulaga. Aua lea ua lagaia le vaega lea o le ala foi lea o le i lau, ou te le i matamata ai se i tulou, te le i matamata. Ae tasi ai lau faalogo atu i le faasalavei a le alii pule, ina ne i ave e tosoaina le mafaufau o tagata, ua avea le galuega a le Atua ma faama, e leaga e ese lava. O le loto fuatia ifo ma le malie o le tagata i lana mea e fai, e avatu. Afai e ave i le galuega a le Atua lelei, e le o sa'i lava le galuega a le Atua i mea e faasoa i totonu o le nuu ia ma le saofaiga o matai. Leai. I lou foi lea talitonuga, e ala na tupu le mea lea, o le ave o le foai, ma gata ai lava i ina lau vaai. Ae a avatu o la e tapelegi lau foai i le agaga ma le lou saolotoga ma lou malie i lau faiga taulaga, o le taulaga, o mea o i ina e tau ai ai. Ae le taua ni ai i mea ia e avatu lea e vevesi ai nei, e se ua tele. E alii ua malo alii. Ia o le a fai fai mea na tou toe omai lea toe sa'i ma tou toe feau ma se o le galuega a le Atua alii. Leai. Tou te le i osi feagaiga ma le galuega a le Atua e o atu e faatigaina outou ia mea. O mea o lautou taulaga. Ia momoli i le kapelegi o la e momoli o mea tou te fia fai manuia. O le saolotoga lena o le tagata. Ae a alu atu loa gata i le teutusi pe gata i pusa pisupo pe gata i koga mea ia, a o i ina la lea tupu ai le molemole le femalu. Ma o loa lea komu, ia o le a fai faiga toe o lea komu. Ae le o faia ni feagaiga e o toe fai nā mea. O le olaga ia o Samoa e faapena. O le olaga o Samoa. O le mea lea o le fai mai gagata ia Malietoa, se i tulou, se i tulou le susuga. Pe gata i le tama aiga, pe gata ia ai. O le saolotoga o tagata. E tutū mai nuu. Ia, e i ai lava le Atua o le nuu, e i ai tupu o le nuu. E le mafai ona tuu i fua, aua foi latou te iloa. O le mamalu lea, o le piilagi lea o le nuu. O e o i ai ia le faasaosao i totonu o afioaga. A o ngā mea uma, leai lava se afioga. Osi loa le feagaiga, o le malu lea. So o se mea i ai le galuega a le Atua, aua lava ne i ai se isi e faalavelave. Aua lava ne i ai se isi e soona soli le nofoaga e i ai le aufaigaluega a le Atua i le taimi sese. Aua, ua tou silasila i ai i le saogalemu o le malu o le galuega. Ae le o fai atu le aufaigaluega o mea na. La e o atu latou e fai le galuega a le Atua. A lauga lauga a ua e fai mai o le mea lea, manaia. Viia le Atua. Faamanuia le Atua ia te oe. Ae a gata loa i le toaiga mea foi lea se ua tele tatou mea alii ua alu i le toaiga lea tatou. Lea foi na alu atu nei foi i le isi oti o le latou aiga, lea foi ua toe fai. Le toe, o le mea la lena e taua o le foai foi lele e gata i mea ia e ave. E te le o iloa tua atu ma le agaga o le mea e tau ai ai o le manuia o le tagata. Ia, leaga i te ua lua faapea ua ou lauga atu e lagolago le matou itu faafailoa. Ae, ia, pei lava ou te masalosalo o le afioga i le alii tiakono ia Ierome Atong, ia, sa faiaoga i le Kolisi muamua, ia, i le taimi nei o lo o faaauau lana, ia, ua faiaoga ma o lo o faaauau foi ana sailiiliga i le Iunivesite i le taimi nei. Ou te, ou te lagona o le pepa lena na, ou te le i tilotilo i ai, ae manaia ua e aumaia vaivai. Leaga o na e sao le faauila, aua lava ne i tatou sa'i alii matua i le galuega a le Atua. E le i faia ni feagaiga e faamasinusino ai mea na, na fai le feagaiga o lana galuega, o le tatalo ma lauga ma tala'i le finagalo o le Atua. Ae aua le tatou o e fai mea o faalologa ma ae toe omai toe pisa i tua. Ia, manuia alii le faasoa o lenei afiafi. Malo. Ia, ua le pe koe kuaka i le iva, ia. Faafofoga mai foi le matua taulagi, kau foi kala tatou laina o ka talanoa pea i tatou mataupu lea o le va fealoaloai, aua e pei o le e foi le le va foi le o le va faatupu ma le va faatamalii. Va faakau. E o le va lea faafealoaloai o tagata laukele ma tamalii ma faifeau, o le va faatupu ma le va faatamalii. Ia o le va lea koko va faafaleupolu. O le va koko ma le va faafaleupolu, o le va fealoaloai lea o mafupuia o le mamalu foi o faleupolu ma tulafale. Ia, ma le vaa ma le va kūkū nofo. Ia, e le kau ia makou i Puleono i Salafai. Ia ma le va faatumua ia outou i Upolu. Ia, o lea ua i ai le tatou, ua i ai le tatou valaau, ua i ai le tatou valaau Alofipo. Ua i ai le tatou valaau, ia, le. Ia. Talofa. Talofa. Talofa vaivai. Ia, le fua manuia. Talofa. Ma faapea outou tama o le atunuu. Faafetai mo le polokalame i lenei po. Se aumai lou suafa. Makaiasi. Oi sole, se talofa Tuisamau. Ua ala i fia. Ka oe le alo o le niu e. Koe faalogo atu le soifua Makaiasi. Iga leaga o le alo o le niu. Sao ma faapito. E faamolemole ou te fia fesoasoani atu i le mataupu. Ia, saunoa ia lau tiakono o le Ekalesia Malosi. Vaivai. Le uiga o le upu lea, le uiga mo le tagata foi lele faamaloina a, faamaualuga ma le e ia lou agaga o au mo lou te mafaufau i le upu a le toeaina lea ua uma atu. Malie. E ala ona le iloa e le tagata fai le va o le faapea o le fia poto. Po o le matua, po o le laitiiti, po o le a. Kau aga iloa fai le va. A iloa ai fua e tausaga, e iloa ai tausaga. Tautala tagata e fai le iloa e mafaufau. Aua o le isi vaitaimi nei ua tatou i ai, faigata ia o le mea lea e tupulaga i le taimi lenei. Leaga loa a fai lana nuu fai pei a ia ua poto ua ia silisili na poto. A o nai toeaiina, ua pia foi le tau ama le aualii toeaina ae manatua lelei. Fai mai le tala a le toeaina lea sa i ai lea ua mavae atu. O le a lava lou poto ma lou atamai e iloa faaaloalo. Ma iloa fai le va. O le va le isi mea e taua. A iloa loa e matua, ia na iloa lea a matua le tagata ua tele lona iloa. Lona a mafaufau i ai. Mea na lea ua faalogologo atu nei, ia la ou te iloa le tala a le toeaina na, o si toeaina foi ua mavae atu sa. Ioe, mea lea ua i ai le talofa i le atunuu. Le au poto moto lea i ai ua omai soona fai le atunuu. Ae la e nofo tama matutua e masani i le aganuu ma le. Ia si au mea fesoasoani atu. O ia iloa fai le va. Po o le fai mai au matuai poto e tau i lagi. Ia iloa fai le va tagata matua ma le tagata laitiiti. Ai le laitiiti o nofo i lalo. Ia si au le fesoasoani atu i le polokalame, manuia le tou polokalame o tou tama o le atunuu. Faafetai Mataiasi. Ia, faafetai lava mo lenei po. Malo, faafetai. Mai lava. Faaku Mataiasi. Faasoifua ia. Ia, talofa atu. Lea ua i ai le tatou valaau. Talofa. Talofa. Ia. Se aumai lou suafa faamolemole. Ia, o Tavaga. Tavaga? Ia. Ia, soifua manuia. Talofa Tavaga. Ia, ma le soifua manuia. O le vaega muamua faafetai mo le vaega ua oo i ai le faasoa i lenei afiafi. Ani. Leaga o le mea o lo o tupu pea, aemaise lava i luga o upega tafailagi, ia ma le faafogafoga mau a Samoa. Ae avatu se faasoa i vaega ia sa aumai o le va fealoaloai, o le va tapuia, va nonofo, ia, ma le va lapisi, ia sa aumai o le va tuutuu nonofo. Ia. O le va fealoaloai, o le vaega lea e tatau ona nofo uta uma i ai ia failauga ma tulafale Samoa. Leaga o le tele o le taimi pei foi ona maua atu i la outou faasoa, ua avea ai le poto ma le faapea ua iloa sina mea ona le iloa lea o le va nonofo. O Samoa ia ma lana aganuu tailo i le tou faasoa. E leai ni format o ni lauga faapea sili le lauga ai, sili le lauga ai. Ae o le va tupuia o tulafale. Lea sa aumai muamua e Lofipo i le va faatumua. Ia ua iloa, o le a le mea o le a oso i fua faatau pe a le aafia i lena mea. Iloa lelei i le va lena. Aua a iloa le va tuutuu nonofo lena, ia, ona iloa foi lea le va tapuia. O le matai i le isi matai. Ae i ai lava si ona faaletonu i le vaitau nei. Leaga e i ai le matai e tatau ona lauga, ae e laitiiti i le tausaga. I isi saofaiga masalo foi maua i nuu. O le matai lauga, e talavou, a o la e i ai le saofaiga matutua i totonu. E ese la le faigata o le va lena. Te le iloa e i se faasoa ma se fesoasoani faale-polokalame i lena vaega. E ui lava la o le matai lea e tatau ona lauga i le saofaiga a le nuu, i lona matai o la e i ai. Ae pei ua faafaigata ona i ai isi toe uteia la i ai i le saofaiga a le nuu. Ona faigata ai loa le ina o le va fealoaloai. O le va tapuia, o la ua silafia. I nei Niu Sila, ua ese le faigata o le va tuutuu nonofo, va fealoaloai, ma le va tapuia ia te tatou. Leaga foi e le ni nuu mavae le i au. E sili mai lava le pausisi o le tagata ia ma lona matai. Ae a oo i le faavae ua faataatitia i totonu o aulotu, ua i ai failautusi, ua i ai tagata e latou te taulimaina mea ekalesia. So o se mea e tupu ala, ua iloa le tagata e tulai. Iloa le va o le matai, failautusi. Lea foi lea sa faamalosia ai, failautusi loa alu e fai se matai. Leaga e le faatau ni tagata e leai ni matai ma ni failautusi ekalesia. A o vaega ia na aumai muamua, ia, tatou te fiu e fai se faiga lelei. Ona e lelei tele le Facebook. A le faalavelave, ua omai ai la tagata foi ia na taua nei o atu foliga e leai ni foliga. Tagata la na ua matua sasao faaafi i lo latou faaleagaina o tamaliiaga o isi tagata i le gagana le faatuaoia. Lea la maua mai nei nisi foi o le polokalame, o gagana le mafaufau, o gagana le tufanua vaeane le afiafi. Ae e leai se mea e mafai e tatou, leaga foi e le o tau le uloa ni foliga. Na pau ma lau tuualalo, o le tele o le tatou o e osofai, o le tele foi na o le mapuna mai o le le mafaufau, ma afaina ai o tatou tamaliiaga. E oo i taitai o ekalesia, e oo foi i taitai o le Malo. O le vaega mulimuli lea sa taua nei e vaivai o le Malo i le pepa lea sa fai Samoa, sa ou faalogo ai. Ia e pagā au ta faanoanoa i lenei lea sa tau maua mai loa e le tofa le matua. Ua foliga mai ai o le a aafia le aganuu i le ekalesia. O le a aafia foi le ekalesia ona o le aganuu. Lea sa maua mai foi i le fetalaiga na mafua ia o tatou lava o tagata na ala ai ona faamatie. Fai mai le tali lea sa aumai e vaivai o le Malo le tali a le pule a Malua. E le o i ai se agaga faapena. Ma lea foi sa tali le ia le alama lea na fai lana pepa ina ua fesiligia. O le a se fesoasoani a le ekalesia o fai i faifeau le la o i tua i nuu e fai le galuega. Fai mai le tali manino a le faipepa. E le o i ai se mea faapena o aoaoina i Malua. A tou o atu faatigaina ni eka. Tali manino ia o le professor na i le pepa. E le o i ai ni aoaoga o fai e le Kolisi o Malua a o atu faifeau faatigaina ekalesia. Lona uiga la, e le a tau mo o tatou lava. Ai o tatou manatu e faamatie le tatou aganuu ma tulaga maualuga o le tatou aganuu i le ekalesia. Ia ona fai mai foi lea o le isi itu, ua soona fai. Ua soona fai. Ai pei o le tiu lava lea Samoa ua masani i le tiga masani. A o va ia fealoaloai, a lelei ona faavae le va tapuia, va fealoaloai, oka se Samoa tausaafia o le aiga. Manuia le polokalama. Alo, alo le faasoa Kauvaga. Alo, faafetai manaia le faasoa. Ia, talofa, alofa le tatou valaau. Ia, soifua laulelei lau kou ofo kolu. Ko mai ki o le vaa o Fonoti lea ua o le vaa numera le a se isi vaa pau lava lea o le vaa le o le uli ia ma. Talofa Lagiao. Ia ia se mea lea kou. Malo, malo lava. Malo. Malo Lofipo ma o Kuipea. E ilogo fia si fofoga ko mai ki o le vaa e. Ai ke lua soifua lava. Kama o le vaa o kama kausi, kausi feagaiga. Ai. Malo le soifua. E ngai malosi a si o Malo, malo lava. Ngai malosi lou siufofoga Leota. O faafetai. Ia ua ka fiafia alo ka vaavaai atu o le gae e soifua mai nai ou uso toatolu na. Le ia ia se isi ua avea na nonofo mai. Ia o le mea sili lea e taua. Ua ka valaau atu ai ua ka fiafia i lenei afiafi. Ia ua leai se fafine ae na o ka ita ia ua ka valaau atu ai. Ae malo alii soifua ma le lagi e mama alii. Malo. Soifua manuia. Malo lava. Foi le onosai ni. Ia. Ua o le malo i le tama ia Fumaono. Ia, ai. Ua foi la le ia o valaau atu e. Ia, tatou te evaeva i lenei po o le o le upu lea o le a foi. O le va fealoaloai. Ia. Ia. Ia, ia muamua e vaai oe i lou va ma lou toalua. Ia o le va lena e amata ai le va fealoaloai. Ae o le a tuu mai loa i le aganuu ma le faa-Samoa. O le va fealoaloai, o lou amanaia o le manatu o le isi tagata. Mea na e tau o le va fealoaloai. Aua ne i e manatu faatauvaa i se finagalo o se tasi o uso. O le mea na e tau o le va fealoaloai. Ia e talia ni vaivaiga o le isi o uso e aumai e te lua o faatasi. Ae aua e te faalogo atu e alualu ifo i luga, ia ona e taumafai foi lea oe e te alu i luga. Ae taumafai atu oe, aumai le lou uso e te lua faasoa faalelei. Mea na e tau o le va fealoai. A maua la le mea lena, e te vaai ai taimi uma, aso uma, te lua mafuta ai. E le galo i lena tagata le mea lelei sa e faia ia te ia. Ia, o le a o le va e sili ona taua, o le va avane ai. O le va avane ai. O lea ua tatou faalogo i luga o faasalalauga eseese i upu ua talafo e tagata. O lona uiga, Afai la o le va avane ai lea ua le iloa e tagata ua sogo talafo upu le va ma isi tagata. O la ua avane ai ia le mea la e tupu i lona aiga. Le va avane ai lena. Ua faasalalau lava e ia mea la e tutupu i lona aiga. Ua avane ia le matagā ma le toʻilalo ma mea faalumaluma la e tupu i lona aiga. E le tupu fua mea faapena. Ae a faapea o se tagata atamai ma poto, e nofo i lalo, faasoa, fetufaai, ona ona iloa loa lea, oi leai, e le tatau ona ou faia lea mea. O le uso foi ia te au, ia vaivai ma le Malo. E o tulaga na ua taavili atu ai, tatou te faasoa, avatu foi sou vaivaiga. Ia o le agaga lena. Ia o tulaga foi i mea ia pei ona talai oe vaivai ma le Malo i le pepa lea, le taua ai le malelega a le Malietoa. Ua o le ala tonu lava lena na tuu ai le tafaifā ia Malietoa. O Malietoa e le tatau ona tafaifā. E mea sao lea. Ae manatua, e ese le Malietoa na saili malo ia ia Gafanua. Ae ese le Malietoa lea na tuu i ai le tafaifā. A le mea na ala ai na tuu i le Malietoa lea le tafaifā, ona o lea la a taunuu le valoaga na fai e le perofeta tamaitai, faatali le lagi se ao o lou malo. O a uma la tafaifā ia na ia Malietoa, lea na malele a Malietoa. Samoa, ou te alu ifo i le palapala ma mamalu. Lea ia te au. Ae omai tatou faaeaea i le aufaigaluega paia a le Atua. Lea la na i ai le malelega lena a Malietoa. Lea la e oo mai lava i aso nei. A o le isi mea ua tupu, ia ua soona fai foi le aganuu lea ua ala ai na tuuaia foi le aufaigaluega. A o le mea mea taua ma le mea sa sau ai aso angamua, e tasi lava le toga e ave i le faifeau, na o le inati. E leai se tofa a se faifeau. O le tofa o le mea a le tamalii, a o le inati, o le inati e to le aufaigaluega. A ave la le inati o le faifeau, aua ne i e toe alu totoma, e te malaia ai, ma e tifatifa soo ai i lenei lalolagi. O le uiga lena o le igaga, o le inati to e ave i le aufaigaluega. Ia, pei o si au na fesoasoani atu i le tatou mataupu. Ua soona fai fua le aganuu ma, ia ona afaina ai lea o le aufaigaluega. Ae le o fai mai le aufaigaluega avatu ni mea. Ae ona o le malelega ma le toatelu ifo i le Samoa, tatou faaeaea i le galuega a le Atua. Ia pei o le tala atu lea i lenei afiafi, ae alofa le Atua ia tou ola umi pea, maua lo outou soifua laulelei. E tapena ai pea aua Samoa, ia, malaga faafofogaaga i lo outou faasoa mai o le tamaoaiga o ia te outou. Ia, faapea ona i ai le agalelei o le Atua. Ia maua pea le tofa mai le Atua ma le faautautaga. Ia, fesoasoani ai i so matou vaivai, ia ma matou malamalama atu ai i mea o lo outou saunoa mai ai. Ale oka. Ia. E a le vakapui? O le vakapui, a la le vakapui lena. O le vakapui e te fesoasoani ai i le isi ou uso, pe a e vaai atu ua faaletonu le tulaga la ua i ai. Ae alu atu lea aumai lou uso, e te lua faasoa. E tapui faapena lo lua va, ia, po ua e vaai atu foi ua vevesi ma se isi tagata, ona e alu atu lea tapui le va lea. O oe e te tu i le va lea, e faalelei ia le uso lea ua tau, ua lesi ma lesi. Ona e alu atu loa lea tapui le va, e te alu atu tapui le va lea, ina ia uma ai i i, aua ne i toe i ai se faaletonu. Tusa la o oe, o lea e tapuiga le faamoemoe ina ia matagofie ma maua le lelei o uso ia na le mautonu ma fesopoai foi a le tofa ma le faautaga. Ia, o le fesoasoani atu lea, ae lau susuga i le aoao Taito, faafetai o lena lava e te ola. Ia. Ai uso. Alofa atu Leota. Alofa tele atu ia te outou, manuia le polokalame o lenei po, faafetai. Soifua. Faafetai faasoa. Lau susuga i le pule o le. Ia malologa i le afiafi. Na ua le isi tatou valaau. Ia, talofa. Talofa i le tatou valaau. Soifua manuia. Ia, malo le soifua. Oh, vai vai. Oh. Ia, soifua ma. Faatalofa atu vaivai aemaise foi sa le aula ma. O kaua alatoa. Faatoi mo foi sa. Oi, talofa. Oi, so. Soifua manuia kaua. Ia. Talofa. Fai foi se malologa. O mai kou piko ngui singi. Ia. O nei ai manuia faafetai. Ke lei o vafealoaʻi alii Kuipea. Vai se uare ko te iloa. Ke lei o le foʻiga vafealoaʻi, o le vafealoaʻi ma le faifeau ma le ekalesia. Malie. Vafealoaʻi ma le tuafafine. Malie. Vafealoaʻi ma matua. Malie. Faaaloalo i matua, vafealoaʻi afau o le nuu. Ai tapaau o le nuu e tatau ona faaaloalo i ai. Mea uma. Ae i ai le mea faga le alii Kuipea ua tatou maua. I ua tatou matele foi ua ave tulaga lea. Tatou faaaloalo i le aumatutua alii. E i ai le upu lea e tele ina taua na e te silafia Kuipea aemaise foi vaivai o le Malo ma Salaula. Ia leaga e tele ina aafia, ou te le tau fai atu au leaga o le upu o na ua lauloa i pe a na fonoa le Palemene. E le alii e fai ma le vaai atu alii. O ai foi o se tasi o tamau matua. Leai, o lea ou te tautala i le mea sao. Leaga o lea tatou, ia tatou faaaloalo i le matua. A o upu ia pei ua taua soo foi lea mea ua faaaloalo atu alii leaga o oe o le toe uta ia ma oe ia ae pei tau solomua ia oe alii le faalelei. O le a se fautuaga Kuipea o lea va. E leaga e o taatia uma lava. A foi te silafia vaivai le mea lea ua tau fai atu ai. Leaga o le upu lea ua tatou oo i ai alii Salaula. O le aloalo i le matua. Tau aa le toa ae laitiiti ave le lauga ia Saleaula. Aua e te sopoloa ma aua e te sopoia tulaga o le vanonofo. Le la la ua ua tatou matele atu. Ia, kai ko ia kai kai ia pe ua la tatou. Matou tele le uluulu o le laau alii nai o matou matai laiti alii vaivai o le laau. O ia le lau mamalu. Ia leaga o lea ou te tope atu le autala o upu ia tatou te faalogo e ave tele le faaaloalo. Ua tele alii faaaloalo alii e avatu alii e. Leai ou te le tau fai atu. Pei la o le faaaloalo lea, o fea ea la le mea e ta i ai le faaaloalo lea e tau ave i le tatou vafafine? O aoga ea lenei polokalame se i faa... Leai o le ou te le fai atu la a o au ou te laitiiti. Aemaise foi le aumatutua ma le aoaosilisiga o lo o matou faaaloalo atu i ai. Le gata la i totonu o nuu o aemaise foi la tulaga o mafutaga mea faapenei. O le upu lea, e ua tele alii faaaloalo e avatu alii a ua fai alii na. Ia, o ni te ave ma le upu o pe o tau fai alii ka le mafaufau alii. A o tatou lea tatou te aoga i le va filifili, tausi le va fealoai. Ia, lea la, lea o le faasoa laitiiti na Kuipea. Malo. O le aula. A ua i tatou vaai te kasi leaga e lua tu o le tupe. Fai foi o matou o le aulaiti. Leai leaga e lua itu o le tupe. Fai foi o matou o matai laiti. Sa tau foi ave se fautuaga alii Kuipea alii ma. Fai foi le aumatutua o lo o avea ma toatoa ma tootoouli o le atunuu. Faafetai. Alo, faasoa. Malo, faasoa, Kavalikoa. Tai ia. Faafetai mo lou sao. Feiloai pea. Lau tilotilo atu. Talofa, talofa. Maua lou avanoa. Saunoa mai. Soifua manuia i le po Vaaseatolu. Ia. Malo le soifua. Po o ai lou suafa? Taupau le tautala. Oi, se talofa. Soifua manuia Taupau. Taupau. Soifua ia. E o kou le au paia o le po. O le o le va o vatapuia ua tele ai na maua o le va tagata. A, ou lagona i ai. Ae a o le isi va taua o le va tapuia, i lou foi lele o le va tapuia ua tapui le tapu a Tupou, a, e tatau ona i ai se e tatau ona i ai, aua e mataulia o le tapu le a Tupou na tapui, o se tapu o faasa, o se uiga o ni va o ni tagata. A, o se va tagata foi lea ua tapui, e i ai le va o le tama i lona tuafafine, ia, ma va taua aua e maua mai ia upu. Ia, ae o le va lea ou te fia Fesili atu ai ia Saleaula, o le va faa-Puleogo ma le va faa-Tumua, va faatau. Aua e tasi lena mea e tatau ona, lea ua tele ina iloa mai e isi foi o finagalo le tele, ae pei o le va lea faatau foi lele o Puleogo ma Tumua, aua e tasi le va lea e fepisai i ai Samoa. Aua e fesili atu ia Saleaula po o ai lana le faatau o Pule, a o ai foi lana le faatau o Tumua, aua tasi ia mea o lea e le o fenumiai ai ia Tumua ma Pule, aua o lo o fetau faoai solo e Tumua. E laga mai foi le moega ia o latou e laga le faatau o Tumua, ia mai foi Lufilufi o latou, ia faapena foi a Safotulafai, e finau foi o latou e laga, ia mai foi Saleaula. Pei o va faapea ia e tele ina faaletonu ai tele o faatau i lau tilotilo ma lau faalogo i ai. Ia e le gata foi i va tootoo ia, ia ma tautia foi ai le upu ua iloga lava tootoouli ma tootoosina o Samoa. O le isi va faafaleupolu totonu o nuu, e i ai lava le faleupolu e le tautala i totonu o nuu. Ia, ua o atu lava, vaeatu foi lava le faafofogaaga a Samoa, leaga e i ai matai e tau o pitovao. E i ai suafa pitovao i totonu o nuu. Ia, ae finau lava nai tootoo foi ia e faasino i ai le nuu ma le itumalo. Ua finau vale lava tagata foi lele pei ua avea le atamai e iloa fai le lauga. Ua sopotu ai lea ma tulaga o va tootoo. Aua o le mea lena lea ua tupu ia Samoa. E oo foi la i fesilafaiga i mea lea ta te faalogo i ai. O le a le matai faiupu o Samoa ua matua toilalo ai i le isi vaimatai. Ona o upu, ua aveifo le malie o upu, ia, ua galo ai le va faatau lea ma le va tootoo. Ae foi o le mea lena i lau tilotilo ia Samoa, o le va tootoo o Samoa ua matua, ua aveifo le atamai i aso nei. Ua soona alu ai lava le tagata ia ua lelei upu. Ia, mataulia foi la tatou foi la e pei la o le umoega ia. Fai atu lava le mai le umoega e iloga lava le tamaloa ia e faia upu na o le matua, matua agatonu ia ma le faleiva. Seivagana la ua leai lava se matua agatonu ma se faleiva, ia ona tapa loa lea i le falesipu, aua o upu ia ia le umoega latou ia. Ia a o le mea i aso nei, ia e tiga lava latou le isi matai la e i ai le i le Alipia po o le Toaiva la nofo moe ae finau atu lava. E pei o nai mea faapena foi lea a Seleaula. Ae te le i faatonuina atu leaga o lea e lauiloa uma e Samoa ia tulaga o Tumua ma Pule. Ae pei o le tulaga o i i le matou nuu, o i i Manono. Na o Manono e ese ai e faatau e Samoa, e faatau le tofa o alii. E le faatau au o pau. Pau lava le mea e eseese, lea ua faatau ia le talaaga o le matou itumalo, faatau le tofa o alii, faatau le susuga. Ona pule lea o le susuga, pe lafo ia Auapaau po o Fuki le avega o le susuga a le tofa o alii. A leai, ia e lauga lava le taupau po o le ia taua ia po o le mulipola. Aua o le va nonofo lava lea i totonu o le fale Manono. E le mafai ona fai e fai lava e le tofa o alii le faatau ma e feaveai le susuga a Lauli. Ia pule lava latou pe lafo le ia Fuki po o Auapaau. Ua ou talatala atu au ua ou silafia uma e Manono ia mea. I tulaga o mea faapea, pe na o Manono e ese lona va faatau, faatau mai le tala i le susuga o tofa o alii. Ia ona pule lea pe ave le susuga ia Fuki ma Auapaau. Pe o le va nonofo lena o le fale Manono ia, o mea faapea e tatau ona malamalama ai tagata. Ona malamalama ai tagata i le mea e matai ai ma le tulaga o lona taimi. E pei o lau fesoasoani lea. O le va tagata la lea ma le va faleupolu ma le va faatamalii a silafia le tagata. Ia iloga e toe pisa le atunuu le mea e nofo ai. Ua iloga foi tamalii ia. Vaeatu lava le faafofoga a Samoa. E i ai foi tamalii e iloga le tamalii e nofo i lona pou ma lona tala e faapena le faleupolu. E i ai le faleupolu e nofo i lona pou lauga, e i ai foi le faleupolu e le nofo i sona pou lauga. Ia e le, ona o lea ua tatou tautanuia le va tagata, aua a tatou le o loa e faamaofi le va lea, ia ona pisa loa lea o le atunuu ma nuu, aua o le mea lea a maofi lava le silafia e tagata ia o le mea e nofo ai, ia ma lona taimi, ia ona malamalama foi lea o le aganuu e Samoa. O si ou vaivaiga lea. E le upu ai Samoa e, tafafao lava tama ua iloga tama. Iloa foi mea e nofo ai le tama ia, a. E tele foi laau o le vao e iloga le laau o le vao, e iloga foi ia o le sami, faapena la uiga o upu a Samoa. E i ai lava mea e faapena, ua iloga foi le faatau ia Tumua ma Pule, ua iloga lava le Tumua, iloga foi le faleupolu ia e fetalai ma talifetalaiga foi pei ona i ai le tulaga o le atunuu. Ia, o se vaivaiga lea i le paia foi o le Faleupolu ma le Fofoga Fetalai ia Taito mo le polokalame. Ia, o sina ou sao faatauvaa lea i ai. Ia, ia manuia tele le faatofalaiga nei afiafi. aemaise foi mataupu e maua pea le tou tofa ma le faautautaga. Alo. Ai. Ia, Alo. manuia lenei afiafi. Alo. Malo faafetai Taupau. Manatu e vaivai ma le Malo Ia, e manaia lau manaia tele ma aoga le fetalai oe Lofopo. E aoga le mataupu lea ua fofola mai e ia ae talu ai aua leaga o lea tatou te i le vatapuia i le va fealoaloai. Ae ua i ai lou manatu e tasi lea polokalame taua mo tatou i le vaiaso fou pe a aulia le soifua ma le ola o le tatou atunuu leaga e e taua tele. Mo le va faatau. Ia aemaise lava o ae pei foi o lau tofa e Malie lava. o na e te fai ai Ekalesia i Niu Sila. Ia o matou e e le e moi lava e fai Ekalesia na o fai pese. Ia Malie lava. o matou foi e e tilotilo lava i le matua. A Ia. pei o le mea lea e tatou talanoa ai nei, o le va pito sili na taua, o le va tapuia, o le va fealoaloai. Tilotilo ia, aua i lau tilotilo i le i le o le matou foi itumalo, ia lea e faafofoga mai le matou itumalo, i le itu lea e Matautu, e pule lava latou i le latou faatau, o le Faleiva. Ae ae mulimuliai lava e tapa le matua. Malie. O le a le upu matua, ia o le tootoo o Saleaula. Aua e faapena le va nofo. So se itumalo lava. Malie. E pule lava latou i le latou faatau ae tau lava na tapa le matua, tau lava na tapa le aua e so o se itumalo lava e faapena, e na foi i Faasaleleaga, Malie. matou foi itumalo, faapea foi i Safotu ma mea e i ai Puleono, e faapena foi i Tuisamau ma Tumau i Upolu. Malie. E a tatou omai loa i atunuu i fafo, o i la lea e lavelave ai le mea. Aua e pei o totonu o Ekalesia, ia o le pulega, na foi te silafia vaivai ma le Malo, ia o le sinoti. Malie. Ia e pei lava e alu lava i luga i faatau o le sinoti, e alu foi i luga i faatau o le pulega. A, e moi lava la e i ai tumua ma pule. Malie. Ia e pei lava e tilotilo i tofiga a le Ekalesia, o le faataitaiga o le tiakono toeaina. A, Ia. Mo. pei e e ave i ai le faaaloalo. Malie. Ia, a le o ngā foi e le pui e pei ona faasoa mai nisi o le atunuu o le failautusi. Malie. Ia o ia mea uma, e pule lava ia le Ekalesia ia. Vagana la ni faalavelave foi lele e le fai e aulotu aiga lua pe a fai se faapoipoga. Ia o i la e pei e tu ai tootoo o aiga lua i nuu ia e faafeagai ma le faapoipoga. Pei o le aka lea tilotilo i ai i le mea, a o le mea lea e vevesi ai nei foi i totonu o Ekalesia tulou lava le sinoti foi ma le pulega. Ia e pei lava e faapena foi i le Metotisi, i lau foi tilotilo i ai i mea e fai a le sinoti. E alu alu lava le faatau e pei e iu lava i le e ave i le komiti tumau. Malie. I latou foi ua tofia e avea ma komiti tumau e faia se faafetai pe lauga i le aso. Tailo i ai, a o lau lea tilotilo i e pei e a o le tele lava foi o isi faleupolu pe e o lava ma tauave. A faataitaiga pei o au o Saleaula, ia faapena foi lau fetalaiga o Leulumoega. A ia e pei e ta te taliu lava e popoe e fai se tala i vaega ia, aua ia te au lava ia ma lou iloa. Pe i ai se Saleaula pe i ai se Leulumoega i totonu o le pulega po o totonu o le o le a foi o le sinoti. Ia e ave lava le faamuamua i a e i ai lava le upu foi lele e fiu lava e taugā le tamaimoa e ioio lava. La e iloa lava Tumua, iloa foi Puleogo i Salafai, a o le mea lea tatou talanoa ai nei, o le va fealoaloai e pito sili ona taua. Malie. Ae a oo loa ina potopoto Samoa aoao i faautugatagi mo le nuu, a ia o i la e matua sasaa ai lava le fafao i le va lea, le va faatutu nonofo o Tumua ma Pule, Tuisamau. Ia e pei o tatou ia o lo o nofo i fafo i faiga Ekalesia. Ae manaia le mataupu lea e faaauau mo tatou i le vaiaso fou pe a faapea e te finagalo ai. Ona foi lea o tau lamalama faaiu lenei tausaga. Ia, o si tala lea aua o lea foi ua uma le tatou taimi, o lea e matau atu ua see ese le vaa le sa o Tuipea ai po ua i ai se mea o faaletonu i le upega tafailagi ua mafua ai ona le toe paau mai ia Tuipea. Failagasala i le vaiaso lea Leulumoega ma po. A ua sola soo tele. Ioe. Ae po ua uma le pemita a. O le mea la pa apalai le 3 masina sau ai. Ia alofa atu Tuipea, manuia malologa o le po. Faafetai ia alofa po ma Leulumoega. Ia, lafo atu ia Leulumoega. Ia. Malo faafetai. Aumai le tatou polokalame. Ae pei o si faalatalata atu lena i lau tofa pe a finagalo ai lau tofa mo le tatou mataupu lea. Fai mai mataupu lena mo i Kapau. Manaia. Tatou faapena Alofi po pe ngai fetalai. Ma klalo foi ua o le tatou faasoa mulimuli lena ua atu nei a le fa ia Kaupau, matualii foi ia Kaupau. Ia e moni lava au e pei ona e fetalai, tatou faamataupu tauave mo le vaiaso fou pe a tala soifua i ai lou. O lea ou te vaai atu o lea e komeni mai le tausi o Tuipea e toe edit atu ia Tuipea ua ona ai o le leaga o le laina ua oi nei ai o Kilagi ua matua leaga o timuga fai o le vevela masalo le mea lena ua fai ma motumotu Tuipea ae alofagia pea e le Atua lau Vaiaso le alii. Lau faakafekafea ai Samoa. Samoa o le polokalame lena o le vaofilifili i lenei afiafi. Lea ua maea ona talatala le upega o lenei afiafi, pei lava o le matou fai atu, afai na i ai se i'a na maua i lenei afiafi, viia le Alii. Ae matou te faamalulu atu, o le a so outou faafofoga i lenei afiafi, a i ai se upu ua le tautamalii i la outou faafofoga, ia salaia ia vala le upega o le vaofilifili o Samoa. I lenei afiafi, ia maua tofaga malu o le afiafi. Alofa atu foi i lau tofa Alofipo, kafekafea ai i Ausetalia, faapea foi le tofa ia o le susuga i le aoao ia Kaiko o lo o kai le soa i lenei afiafi. Ia maua le utu puupuu pea le tofa faale-Atua aua foi le susuga i le alii aoao. Ia foi mai le polokalame o le Vaofilifili Tala Soifua mo le vaiaso fou, tatou feiloai i luga i le ta o le 8 i le po o le aso Lua i le vaiaso fou. Ia alofagia e le Atua, maua malologa lenei afiafi. Soifua ma ia manuia. Soifua Alofipo. Ia, faasoifua ia.